Ja, takk fyri, genturnar. Tónleikin, hann hoyrdi úr øllum førum.